Shona, na e momentonan aki nos ta bibu direkto for di aeropuerto di Aruba. E imagennan ku bo ta bai mira awor aki ta un sospechoso ku na e momentonan aki ta wòrdu konsiderá un asesino. E lo a mata su tanta i hink'é den freezer. Outoridat a kaba di yega, el a kaba di yega for di Repúblika Dominikana i ta trata aki di Adrián Faña. Adrián Faña ta e persona. Ey, por ke lo hiciste? Ke te importa, perra? Pero dime no, por ke mataste a tu tia? Cuéntanos, el pueblo quiere saber. Habla no. No tiene nada que decir a la comunidad, a la justicia de Aruba. E cas blanco, e auto blanco. Algo que decir? Algo que decir? Adrián Faña, habla. Esey ta pues informacion cu nos tin, nos ta bibi directo for di aeropuerto di Aruba. Adrián Faña a caba di yega, miembronan di Recherche di Aruba mes tabata a bordo di e avion pa bay busquele ariba e buelo di Air Century un rato pasa. Nan a caba di yega, personal di SEA na e momentonan aki ta transportando e sospechoso Adrián Faña cu a mata su su tanta cu a trece tempo ta tin dies aña Aruba y den e caso aki el a Ku diesocho aña, despues di un par di aña na Aruba, el a mata su tanta den un forma kruel, hink'é den freezer, etcetera, etcetera. Esaki ta recherchenan, dos miembro di recherche a bai República Dominicana pa tuma e over for di hustisia i awor aki nan ta transportand'e pa warda di recherche na Guayaca. E Luz Divina Paulino ta e persona ku Adrian Faña a mata den su cas aya na Solito. Keda pendiente, nos lo sigui informa bo ariba e caso aki. Esaki ta e imagennan exclusivo di e yegada di Adrian Faña cu awor aki mester bay duna cuenta na husticia despues di tanto intercambio cu husticia di Aruba y Republica Dominicana nan a logra pa awe mainta e yega nos isla. Keda pendiente, nos lo sigui informa bo ariba e caso tristo aki.